Azul fell-awen, azul fell-akent, j'espère que vous allez toutes et tous bien. Ass-agi ihi uɣaleɣ-d ar ɣur-wen s la vidéo tamaynut. Ssarameɣ ad tili di lxaṭer-nwen, ssarameɣ ad awen-id-teɛǧeb. Avant ma nebdu, ad awen-id-mmeslayeɣ ɣef la Covid-19, ad awen-id-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, prenez soin de vous. Avant ma teffɣem, ilaq ad txedmem la bavette-nwen. Ad tawim yid-wen le gel hydroalcoolique, donc évitez tuffɣa-agi le maximum, parce que liḥala les hôpitaux-nneɣ ur ssefraḥent ara, le manque d'oxygène, et cetera. Et voilà, à part ça, le sujet-inu ass-agi-nni, mačči d asefru, ad yili d iwellihen neɣ les conseils i lɛibad amek ara idiren tudert-nsen akken iwata u amek ara tt-reyusin. Nniɣ-as deg uḍris-agi-inu, ay amdan, di tudert-ik bedd, ur ɣelli ara. Ttɛebga xas ẓẓayet, ur tt-ttaǧǧa ara neɣ ur s-ttserriḥ ara. Azzel, azzel, awi-d ayen akken tebɣiḍ ad tawḍeḍ, imi taɣawsa ma yella tebɣiḍ-tt, yiwen ur d ak-tt-ittekkes ara. U ma yella d nnṣib-ik, xas ma yella aṭas i yebɣan ad ak-tt-kksen, Rebbi ur d ak-tt-ittekkes ara. Muqel ɣer zdat, muqel ɣer yimal-ik, bnu-t s yifassen-ik, imi tluleḍ-d i waya. Ɣer zdat sers lɛeql-ik, eǧǧ ul-ik yeṣfa, ur tettu laṣel-ik, ur tettu taqbaylit-ik, ur tettu nnif d lḥerma i ɣef ɣ-rebban lejdud zik-nni. Ay amdan, ad ak-weṣṣiɣ, ur sell ara i wid yesluɣuyen ayen zeddigen, xas ulamma d imdanen si twacult-ik. Ala, mačči d nutni ara yidiren deg umkan-ik. Ddunit-ik d lmelk-inek weḥd-k. Yiwen ur k-yettalas ara deg-s, yiwen ur k-id-yeqqar ara xdem aya neɣ xdem aya. Meyyez kan s leɛqel-ik, semgired gar wayen yelhan d wayen izelgen. Ad s-tiniḍ gar-ak d yiman-ik, wagi yelha, infeɛ-iyi, ad t-xedmeɣ. Wagi diri-t, ad iyi-iḍur, ur d t-xeddmeɣ ara. Ma teccḍeḍ, ur ḥeqqer ara iman-ik, seɣti tuccḍa-inek, akken ɣer zdat ur tettuɣaleḍ ara ad tt-txedmeḍ. Ay amdan, kkes yir tiktiwin deg wallaɣ-ik, ttwali dima tudert tecbeḥ, s lferḥ, s teḍsa, snerni di tmusni-inek, akken ussan-ik ad ten-tidireḍ akken iwata. Ur tettu ara d akken llan wid i k-iḥemmlen akken yebɣu yili zzin-ak-d iḥessaden. Iḥessaden-agi yellan d ssebba n uqelleq-inek neɣ wid i k-ijerḥen, alukan yiwen wass, neɣ wid i k-ittmennin ayen ur nelhi, kkes-iten si tudert-ik, ttu-ten. Ihi, tanemmirt-nwen, ssarameɣ la vidéo-yagi teɛǧeb-awen. Merci.